Yonke hayi hlalani phansi ke sanhlani phansi yewethu uthi uCupcake into nokubana iMadlanga Commission is going to sort out all these problems that we have with the police. Kuthi uCupcake uthi uGeneral Mkhwanazi into nokubana hey Cupcake lizathi lifike lo xesha lifike sekuphalele igazi because it is getting hectic emapoliseni. It is getting hectic emapoliseni. Ndisuke make nkoli inkosi kwenzeka ntoni? Khakho icacise lento. Uthi Mendi buyazi into nokubana mna ndathatha lo mntana uNomkhithi ndamfaka ebhongweni like we agreed. Ndithi ewe kalo savumelana ngaloo nto. Siyayazi loo nto into nokubana thina uNomkhithi simfuna ebhongweni. So kwenzeka ntoni? Uthi no i-IDEC imthathile ke sana. In fact i-IDEC imali imthatha as they please. Bamane bemthatha bemsa ngapha. Yaqonda? Ndisuke make ngabuni bamthatha ngabuni. Ngiyakhumbula mos uNomkhithi sometime last year waye wathi yena into nokubana it's difficult to consult lawyers zakhe from ebhongweni. So ufuna into nokubana abe seKhosi Mampuru. Right? And then iSEPS yathi no. Anikwazi uthatha lo muntu nimse eKhosi Mampuru because eKhosi Mampuru yi-home ground yakhe. This person is from Pretoria. And that tells me into nokubana kwela cala lasePretoria unazo connections anazo emapoliseni number 1 and then unazo connections anazo pha lento zipha eKhosi Mampuru. So meaning that uNomkhithi musikudala idlala le game, meaning that iKhosi Mampuru ilapha kuni ilapha kuNomkhithi. Yaqonda? So kwathiwa no makahambe aye kula prison apho angaziwayo khona azomenzana amampondo pha. Yaqonda? Kwathiwa makashiwe pha. Fine ke bantase. Kuthiwa ke ngoku akwavunywa ke ngoku last year. Uthi ke ngoku uGeneral Mkhwanazi hayi mna ndibona ngoku seyisenzeka loo nto caba kuthiwa i-IDEC iphanda icase against uNomkhithi, therefore bafuna uNomkhithi abe around Pretoria. Uyaqonda? So that's why ke ngoku uNomkhithi eseKhosi Mampuru. Uyaqonda? But even if baphanda icase guys, why kungathethwa neSEPS like i-IDEC why ingathethi neSEPS into nokubana hey guys this is what's going on, siphanda icase kanje nakanje and siphanda ngalomuntu wenu nimbambileyo. So how about we work out arrangement that's going to work for everyone into nokubana uNomkhithi lo simbeka phi so that everyone is comfortable with that, because the reason why uNomkhithi engabanjelwanga lento zeni eKhosi Mampuru is because bayayazi iSEPS into nokubana iKhosi Mampuru iGauteng ibole bhutyu. iGauteng ibole bhutyu, amapolisa khona athatha bribes and what not. So that is the reason namapolisa asejele athatha bribes. So that is the reason why uNomkhithi efakwe ebhongweni. But i-IDEC ayiyenzanga loo nto. i-IDEC ithathe uNomkhithi yamse eKhosi Mampuru. Right? Now masizame ke ngoku uthi Mendi why ingxaki into nokubana uNomkhithi seKhosi Mampuru, because uKhosi Mampuru yijele nayo. Ne? Xa une connections kulo jele ukuyo bantase uyakwazi into nokubana ungalali pha. Uyakwazi into sayibona mani lento ukuthi kula mfana lezi yephephu. Nanku mfana bejola nagqirha uthile sayibona lanto pha. La mfana lo awunenwelezi yephephu wafakwa pha eMangaung, but wayekwazi la mfana ahambe aye ku trip eDubai necherry yakhe. Aye ku trip eDubai necherry yakhe abuye yolala one night eMangaung, aphinda abuye ahambe aye eAmerica necherry yakhe, phinda lale one night. Like yayingumfana onjalo lo waseMangaung. So iyenzeka lanto bantase waphela ke ngokuqhwesha ke ngokulo unenwelezi yephephu because wayebona into nokubana hayi suka apha ndiyazenzela mos. Waqhwesha. Uqhweshiswa ngubani? Ngabantu basejele. So we already know into nokubana ijele nazo zibole bhutyu. And ke ngoku loo nto leyo yoba ijele zibolile, uNkwali Yenkosi wayibona wathi akazulunga loo nto ngokubana ahlale pha, because xa ehlala pha uzawuhamba ayolala kwakhe, bazamyeka ahamba ayolala kwakhe, and kwakhe ke ngoku une-underfloor heating, kwakhe kune-electric blankets, ibhedi ngathi yasehotele kwaNomkhithi. Uyaqonda? And ke ngoku uNomkhithi thina simazela ibanjwa lethu, and ke ngoku xa epha eKhosi Mampuru kungenzeka into nokubana uzawulala kwakhe, kungenzeka into nokubana uzohamba umaDubai ahambe akhavarishelwe ngamapolisa asejele. Yaqonda? So yingxaki esinayo le bantase, not that uNomkhithi kuthiwa yena must be treated differently from amanye amabanjwa, but unfortunately he is different. Unfortunately wohlukile. So and ke ngoku i-IDEC is making laa nto ibifuna nguNomkhithi yenzeke. I-IDEC is saying into nokubana no, uzawuhlala eKhosi Mampuru.
thina kwicase esiphandayo thina ngaye, so akazuya ebhongweni, uzawuhlala apha. I-SAPS is saying, guys, ku-risk into yokubana lo mntu ahlale eRhosmampuru. Ithi iDek, yey, risk or no risk, anisitsheli lokho. All we are saying is that uNomkhize uzohlala eRhosmampuru whether you like it or not. So ndithetha nani nje bantase, uNomkhize la eRhosmampuru. UseRhosmampuru uNomkhize. Sometimes usebhongweni. Asiyazi uba sebhongweni xa kutheni. But sijongene nalo ngxaki ke bantase into nokubana iMadlanga Commission izawude ifike nakwijele bantase, izawude ifike nakubaphathi bejele nentoni. iMadlanga Commission ayizufika bantase. This thing is escalating, this thing. And nivile ngoku kuthiwa ngwalatata uNyevulayo, khona tata uNyevulayo uyiloya ndimthanda gqithi. Ke laa tata kuthiwa ubelwe ke ngoku into zakhe. Kuthiwa ubelwe iikhompyutha zakhe kwathini and ke laa tata eberepresenta mos Ngwalenkosi ngubani na omnye bemrepresenta, but urepresenta like uhandlisha high profile cases and sana uzihandlisha habutsi, yaqonda. So sinalo ngxaki ke bantase esinayo apha, andiyazi izawusolve kanjani because there is beef between i-SAPS ne-IDEC. There is beef enkulu ingaske bantase ndithatha upipe kuwonke umuntu man khe bavuka abantu. Like I'm so annoyed and what's annoying for me is that yonke lento le yenziwa ngemali yethu ye-tax. Uyabona lo damtiriro wenzekayo up and down, kusetyenziswa imali yethu. Anke mna ke ndiliqolo andifuni imali esetyenziswa nje ndingayi-understand ukuba isetyenziselwa ntoni. But we are where we are, guys, and I don't have a solution, honestly. I don't have a solution. If amapolisa alwa wodwa thina singobani ngaske ndithathe idum bonke baphume esipoliseni siqale phantsi. Yabona amapolisa ayafuna ke nathi ke sinyuse imlenze sithi mabahambe, sithi mabahambe guys, ke bagxothwe bonke siqaleni phansi. And unfortunately akhona amapolisa right that but laa nto bendithetha into nobana isizwe sifa ngomntu omnye because asana. And guys ke ngoku without uyidlela indlala i-IDEC, andithi i-IDEC iphanda la case yetender, la 360 million tender. So i-IDEC ibhizi loo nto, like the same case enofana iMasemula namanye amapolisa kwathini. So ihlala yona icase ePretoria ihlala ePretoria. So ke ngoku kuthiwa into yokubana no, since icase ihlala ePretoria noNomkhize makahlala ePretoria, yaqonda. So ke ngoku uNomkhize I think from i-13 zikaMeyi oko eseRhosmampuru, from i-13 zikaMeyi oko eseRhosmampuru because uhamba le case. And we are not saying bantase into yokubana in normal circumstances that should not happen because i-IDEC yaphanda, but apho ifike beyi-risk khona uNomkhize is not normal. Nomkhize is far from normal. If it was a normal person obanjiweyo wasebhongweni kodwa haya nakho enye case ngapha makaze ngapha besizayivuma loo nto. But uNomkhize guys siyamazi, like siyayazi into aphezu kwayo, siyayazi power anayo especially around that area. So yiyo ke into esenza uncomfortable. Yabo ikhona yona icase ye-IDEC, yes ikhona, and siya-understand why i-IDEC imfuna uNomkhize esePretoria, but i-IDEC also needs to understand why uNomkhize wasiwa ebhongweni to begin with. And I know niyandiva nabantase, because I'm trying to say here into nokubana between i-SAPS ne-IDEC akekho wrong because omnye nomnye uphanda icase yakhe, but ingxaki iye ifike ekutheni i-SAPS izawusebenzisa i-logic because they've seen what type of a person they are dealing with. Izawusebenzisa i-logic ithi no ubhetere ba abe sebhongweni. Wena IDEC mhlawumbi awuyazi noyazi laa nto uzawuthi ndimfuna ePretoria, but if there was communication between the two besiza-understand into yokubana no, the reason why esebhongweni is because of 1 2 3, so masingamse eRhosmampuru, rather abe sebhongweni attend virtual, you know.